Hello guys, welcome back to my channel once again. Yate aji bi yate brother ekta ase, tai toh Hindu para convert kura laga ase. Toh tai laga testimony ami khan sob mili kena hunibo. Sob para poila tu dhonyabad di ase, moi khan brother tai ami ke ekta bhal time dia nimite. Aro moi laga naam tu, sob para poila tu moi laga naam, moi laga introduction dibo. Moi laga naam tu Raj ase, Raj Limbu. Aro moi ekta Hindu background para aha manu ase. To poila tu, sob para poila moi laga olop age laga life, ami andhera te thaka ekta life laga moi olop khata para moi kobole mon ase. Moi Hindu thaka time te tu besi beya beya kam kuri kena, modu khai kena, manu logote jhagara kuri kena, manu logote ekdom namila ekta, sob beya, dusra laga maiki khan logote, suku dia dusra maiki logote kiba kura, dusra laga ghor beya kuri dia ekta enika life thakise dei. Hoile bi enika hoi kena ja time te, moi besi moi laga life te happen hoise. To etu piche te moi Meghalaya Shillong te jaise, Shillong te jai kena enekai moi laga life tu bodli nohoi, modu khabo, jhagara kuribo, adultery, enekai jai, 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 jai thaka time te, ekdin moi laga life te etu ekjon moi laga didi laga chokra laga, tai khan school pura etu dia New Testament Bible tu moi olop saise, Nepali version te thaka etu moi saise, sa time te tu olop moi laga mon tu keneka olop chui dia nishina hoise. Etu piche te sai sai ekta story nishina moi puri kena jai jai olop sai kena bhal lagi kena eneka moi Isor phale olop kiba moi laga mon tu eneka hoi jaise. Etu piche te tu aru bi wapas ghor te Assam te ahi kena aru bi etu line te jai jaise. Tas khelibo, modu khabo, beya beya dusra laga maiki etu eneka kuri kena besi moi laga life ekta beya jai thaka time te piche te moi aru moi tu dusra laga maiki loi kena ja manu ase de. Etu karne eneka jai kena moi 2019 September mahina moi etu time te moi Changki Valley, Changki kiba te jaise. Jai time te tu tate jai kena moi laga maiki laga didi khan tu tai khan tu Christian ase. Tai khan tu purana ase hoile bi aru etu piche te tate jai kena tu moi laga jiwan tu moi bi tate jai kena tu, oh, Isor ke dhuribo, Isor ke lobo, eneka moi laga bhabna ekta mon te ahise. To etu time te 2020 te moi baptism moi loise, Isor ke loise. Loa piche te bi moi laga jiwan te tu olop bi change nai. Enekai poila keneka ase moi laga life enekai jai thakise, modu khabo, manu laga beya kotha kuribo, beya beya sabo, pornography, moi etu khan sob sai, maiki thaki thaki kena bi moi ekta besi letra masturbation na etu khan bi moi habit thakise de, etu bi ja nai de, moi eneka baptis loi kena Isor ke dhori kena bi eneka thakise. Maiki tu church jabo koi kena Sunday te jabo koi, aru moi tu najai kena mobile te beya beya film etu khan sai kena masturbation etu khan kuri kena moi boha manu ekta ase. Etu piche te eneka hoi kena ekdin tu December 2020 te moi kiba 24 December te moi olop modu khai kena, nisa khai kena, ami khan etu ja time te church te humai kena, church laga leader, secretary khan logote jhagara ekta, church te humai kena bi besi beya ekta jhagara ekta ulaise. Etu ula piche te tu moi olop jhagara hoi kena, etu piche te moi laga nijor etu tate khan laga board khan logote bi moi olop beya hoise. Hua piche te tu aru moi police case hoi jaise moi logote, aru police pura ahi kena moi ke jail te na ek rati moi ke custody te loi kena moi ke rakhise. Aru moi tu etu time te nisa eku bi najane, ekdom hosh nai. Hoile bi etu time te tai khan ahi kena loi jaise. Loi jua tu etu rati tu moi thakise, thaka piche te fujur te tu tai khan moi ke chari dise. Hoile bi etu age te olop kobo, moi olop malis bi paise. Kile mane etu malis Malish tu etu olop na ki hoile bi bhal kam kurile bi bia kam kurile bi kiba ekta tu reward tu pai. Etu moi paise, bia kam kura nimite moi paise. Etu piche te ahi kena mondoli manu, church manu khan logote against hoi jaise, tai khan ke sabole na para, tai khan ke, tai ke dekhile bi, tai khan ke dekhile bi ekdom gussa hoi kena, tai khan nimite khali bia bia ekta bhabna hoi kena church bi jabole chharise. Church bi jabole chharise, maiki bi jabo koile bi maiki bi, moi tu najai, modu khai, manu khan logote aru tai khan logote bia bia, pastor usor te bi modu loi kena ekdom dekhai kena, phutani pora khai kena eneka berai berai thaka time te tu aste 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 pora moi tu najani kena bia ekta bemar pora dhori loise. Bemar tu khali pet jole, ei gastric ase koi kena jai kena dawai, pharmacy pora dawai ani kena khai. Olop din bhal hobo, ek din, dui din, aru bi eneka, aru bi eneka kori kena maina, din, maina, sal eneka jai jai last te tu moi laga gao tu ekdom komjor hoi kena, ekdom weight loss bi hobole dhorise. Etu piche te Jorhat te bi jaise, yate Dimapur te bi ahi kena, etu NECOS referral sob te dekhaise, para tok tu. Ami tu ekta hajira kuri kena kha manu ase, hoile bi ami jiman parise moi etu tu kurise, hoile bi ek bi bhal napai. Aru din tu aru gao tu aru down down na, aru bi bemar ekta te, bia bemar ekta te jai jai jai, komjor hoi kena ekdom bera bole bi takat napai, eneka hoi kena hoi jaise. Etu Bible te koa nishina, 12 sal ekta maiki tu tai laga khun tu norokha, tai iman tai logote thaka tu kharcha hoi kena bi tai bhal napai, kiman kiman doctor ke dekhai bi tai bhal napoa ekta, eneka moi laga life te bi hoi jaise. Etu piche te ami ekjon tate sathi thakise, tai pora, tai laga malik pora koise, etu tu eneka tu etia doctor pora nohobo, Isor pora he paribo koise. Aru moi tu notun biswasi ase, moi najane, prayer center bi ase koi kena moi etu bi najane. Aru last te tu eneka hoi thaka time te last moi logote 3000 poisa thakise. Aru bi moi laga mon tu treatment te jabo, Isor phale tu nai. Hoile bi etu hoi thaka time te maiki bi jai kena moi nimite church te pray kuri thakise, aru moi tu jai ase. Ja time te tu rasta te tu olop giribo nishina hoi jaise, kile bera bole komjor hoi jaise. Ekjon manu laga ghor te humaise, pani ek gilas mangi kena khaise. Aru etu pani kha piche te aru jabo koi kena ulai kena ja time te tu mon te tu kotha hoise de, aya, najabi, morile bi bachile bi prayer center te jabi, tate pora bhal hoile bi bhal hobo aru morile bi moribo, eneka mon te ekta dangor ekta tagot paise. Etu piche te, "Ei, najabo," koi kena ghuri kena wapas ahise. Aha piche te maiki tu church te moi nimite kneel down kuri kena prarthana kuri thakise. Etu time te maiki koise, "Aya maiki, apuni, moi tu eneka jabo, ami khan eneka jabo," koi kena thik kotha milaise aru Monday te jabole ase. Etu time te bi moi tu beya sada tu khai thake de, khabole charibo napara. Etu sada bi khai thaka time te, tate koise prayer center te tu eku bi khabole napai koi kena. To keneka hobo na, etu bi chinta hoi kena. Saturday te moi eneka bhabna ekta hoise, aji tu khai kena Sunday charibo, Monday te jabo, eneka bhabna ekta hoise de. To etu hua time te moi laga mon te koise, "Aya, charibi, ekta mon koi, ekta nacharibi koi." Hoile bi moi tu mon pura phot pura koise, "Charibi." Moi chari di ase, chari dise. Chara piche te tu ami khan Sunday te bi kha nai, Monday te ahi jaise. Ahi kena etu 5 mile, Bethesda Faith Home koi, Diphupar B village, tate jaise de. Ja bi ami khan jabole ekta jaga te thakise, hoile bi Isor tu punchai dise tate. To tate jai kena tate humaise. Etu huma piche te tate ja loge loge, "Aya, yate pora moi ekta mon te ahise, yate bhal hobo." Eneka moi ekta mon hoise de, dangor mon. Hoile bi etu jai kena tate tu tai tu ama tu koise, "Apni life tu short ase de, apni tu time punchi jaise." Aru etu time te ene bi moribole thaka manu aru eneka huni jaise koile mon tu aru bi bohi jaise de moi laga. Hoile bi tai koise, "Bacha, Isor tu 7 days di ase de fasting, fasting lobi koa." Acha, moi maiki duijon jaise, jai kena fasting loise. 3 days tu dry fasting dise. Etu bi moi ekta bimar eneka Hoile bi Isor morom para etu dry fasting bi bhal kuri kena ja time te tu 3 din piche te tu ama tu koise, "Bacha, apni ke life dise de Isor para." To hoile bi moi tu notun biswasi, moi biswas nai. Kineka moi ke Isor tu life dise, moi tu moi laga gao mangso tu enekai ase. Eneka komjor ekta biswas te thaka manu. Etu piche te aru 4 din tu moi khan fasting loi kena last te, etu piche te moi khan jai jaise, ghor te chuti hoi kena. Etu piche te moi achanak pura moi laga gao tu recover hoi kena ahise. Achanak pura moi laga gao tu bhal hoi kena, bemar khan tu aste aste jai jai kena mosto tagra hoi kena ahise. Etu piche te moi, ami prayer center te thaka time te, "Isor, moi ke life dibi dei, moi apni nimite, moi apni laga kam kuribo," koi kena ami promise kora tu tai koa nisina life dise, aru etu nisina tai moi ke kam bi dise. Isor tu etia bi moi Isor laga kam kuri ase. Etu karne enekai ase, Isor laga morom tu hodai moi khan di, ami khan najane. Etu karne hodai ami khan Isor laga morom tu buji kena jabo nimite, Isor ke hodai dhuri kena jabole ami khan kosis kuribo lage. Moi yate ekta kotha kobole mon jai tu, Isor tu hossa ase de. Ami khan Isor tu hossa ase, aru tai hodai moi khan ke morom kore. Etu karne yate kiman bi etu testimony sai ase, etu sa bhai khan, kokai khan ke sob ke encourage kuribole mon jai tu, ketia bi mon choto nokuribi, Isor tu ase, Isor ke biswas kuribi. Thank you.